Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mung na gyit hkai magam tsap kaw nna, KBC Nsen mung na online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na, 2018 ning November shata 10 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shi Hpaw Yam Miring Hkaw Ku na hti shana tam dum mat wa na re. KBC Ka Sa magam dap shiga. KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw nna woi awn galaw ai masat ya manga nhtoi 40 ya kabu gara shiga hkaw tsun ladat sharin hpawng hpe 2018 ning Oktoba shata 2 ya kaw na November shata 8 ya laman Manmaw ginwang ninghtang hpung latsa ninghpring masat gawknu hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta ginwang shagu de na jawng ma ni yawng marai 19 sa du sharin hkam la sai lam chye lu ai. KBC makam hkridung, KBC a sasana lam ni hte kabu gara shiga hkaw tsun ladat hpaji ni hpe sharin sara n-gun hpring hpring hte sharin ya sai lam shiga na lu ga ai. Lawu ga ginwang shiga. Lawu ga ginwang Labau Kyem Mazing Komiti kaw nna woi awn galaw ai langai lang na laga za htunghking hte laili laika sharin hpawng hpe 2018 ning November shata 6 ya kaw nna 7 ya laman Lawu ga ginwang rung Awng Pang Lai Mandalay hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta yawng marai 20 sa du sharin hkam la sai lam, Rev. Dr. Lahpai Awng Li, MIT kaw nna wa du sharin ra sai lam, Labau Kyem Mazing Komiti hpa-awn Rev. Ndau Hkam Dam kaw na shiga na lu ga ai. KBC ECCD Komiti shiga. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap ECCD Komiti kaw nna woi awn galaw ai ECCD lit hkam ni hte hpring na ni a hpung jat sharin hpawng hpe 2018 ning November shata 1 ya kaw nna 9 ya laman KBC Ginjaw rung hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta ginwang shagu de na ECCD lit hkam ni hpring na ni yawng marai 35 sa du sharin hkam la sai lam chye lu ai. Chyum laika sharin ai lam hpe Rev. Dr. Sumlut Gam Maw, KBC Ka Sa hpa-awn, Dr. Nhkum Zau Gun, KTCS ni sa du sharin ya sai lam, sharin sara ni gaw Sara Nu Maru Nang Hkam, KTCS, sharin la hpa ma ni a myit masa, Sara Robin Knight hte Sara Nu Louis Knight ni kaw nna Child Development ngu ai ga baw ni hte sharin ya ai lam, Rev. Marip Ja Naw Junior, Ya Ja Ha, ECCD hte Pre-Merit, Sara Nu Hpau Mye Hkawm Ba, Dap Kawng Child Ministry, Sara Nu Seng Raw, Parenting Education hte Teaching Method, Sara Brang Awng, Njang Kawng Ka Hkang Sharin, Sara Nu Palawng Nang Awng, kanu kawa hte ma kaji ni a matu nang hpa makawp lam, Sara Jang Maw Kyung Hkawng, ECCD mahkawn ningnan sharin, Sara Nu Zing Htung Hkawn San, KBC Hkristan Hpaji Magam Dap hpa-awn, mungda dep ai ma kaji sasana magam de tang du ai sharin achyin ai lam, Sara Nu Jum Tawng Nu, KBC ECCD lit hkam kaw na training design hte discussion ni hpe woi awn sharin ya sai lam shiga na lu ga ai. KBC Karai Masa Hpaji Bawngban Hpawng shiga. KBC Karai Masa Magam Dap kaw nna woi awn galaw ai sanit lang na KBC Karai Masa Hpaji Bawngban Hpawng hpe 2018 ning November shata 6 ya shani Kutkai ginwang Kawng Hka Buga Hpung hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ai. Bawngban ai ga baw gaw Kachin uhpung uhpawng hta shadan dan ai Karai Kasang a lagaw hkang ni hpe Tsaban 21 a Karai Masa hpaji ningmu hku hkrang shachyaw gawgap sa wa na lam ngu ai ga baw hta bawngban ai lam chye lu ai. Bawngban hpawng hta ga baw hte seng ai hpe Karai Masa ningmu hpaji tang madun ai lam hpe Sara Makam Tu Ebenezer Buga Hpung Myitkyina ginwang hte Rev. Maran Zaw Bawk, KTC Kuhkai ni tang madun ai ga baw hta mahta nna group hte group bawng ban ai lam ni galaw la lu sai lam shiga na lu ga ai. Manmaw ginwang la shawa sharin hpawng shiga. Manmaw ginwang la magam dap kaw nna woi awn galaw ai Mali Lang ngu na Manmaw ginwang la shawa sharin hpawng kaba hpe 2018 ning November shata 5 ya kaw nna 10 ya laman Loi Je Buga Nawng Ang mare hta galaw nga ma ai lam chye lu ai. Sharin sara ni gaw Amnawng Daw Jau Ai Kawa ngu ai ga baw hte Rev. Lama Yaw, Mukawng Buga Hkalup Hpung, Sara Num Latung Bawng Lung, Waimaw ginwang Chyum Jawng kaw nna Hkristan Dinghku Kawa La Ni a Lit ngu ai ga baw hte sharin ya ai lam, KBC La Hpaw Awn Rev. Masawn Hpung Tsai kaw nna Tsaban 21 Kawa La Ni a myit jasat manga ni hpe wa du sharin ya sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta jahpan bang ai kawa la ni yawng 614 sa du sharin hkam la sai lam, special talk, mahkawn shingjawng ai lamang ni hte gawding shingjawng ai lamang ni galaw la lu sai lam chye lu ai. Buga hte buga gawding ginsup ai lam hta, Manje buga ni ningkang lu mat wa sai lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen mung na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw ya nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.